En l'an de grâce 1180, on ne connaissait pas le bruxisme. Vous savez, c'est le fait de grincer ou de serrer inconsciemment les dents. En ces temps-là, les traitements étaient archaïques et les résultats plutôt décevants. Puis, à la fin du XXe siècle, nous avons traité le bruxisme avec des gouttières. Ces protège-dents n'étaient pas très confortables et les résultats mitigés. Désormais, il existe une solution pour contrôler le bruxisme et traiter ses conséquences grâce à une application et une technologie innovante. Merci beaucoup, docteur. À bientôt. Détendez-vous et retrouvez-nous sur abrux.fr.